Cuma mau ngerekam, nak masukin YouTube, Mas. Apa aja deh. Enggak ada sih. Masuk YouTube ya? Iya.